Үмүт үдүү күннен күндүү көрөөчүлөрү битеги эги бири бединсетаага таһарытын көрөгүйт. Бүгүн боларын курдук биги кереңар керей кетин тогунан кепсетиякбит. Биги ага сафирге үрөлийбит анан WhatsApp номер битиге 9914-2962 номерге интерхиргер итиктаргытын ыта алырукудун сөп. Онтон бүгүн кимнеак келен ылчытыктара, кимнеак кытта бисиякбити иден интерхиргер эп болахытна кратык сегетен дихиндерим ол курдук. Бүгүн бирибит бастакы төхүмөгар бихеха Мария Протопопова ылчыттыга кини аныгы профориентация опсайнын идени талы тохунан бихеха кекке сүбөлери этиэга. Ону теңе тыына дорогон үбүлүйдөк кенсере болар турар манна биге ана менен ылчыты ыңгырдыбыт. Онун муусустар ыччат бестибелемие кекке далаханнактык болар турар бутунан эхамия сыдатыкпытын багарабыт онна үрдел музыкальный национальный бремиеттен биги рыхты күтебит. Айты курдук оттон бастыкы ылчыпын бигендери багарабы нэсетегүл Мария Протопопова кини профориентолог болар. Онна саха сирин пункт Б идени талы осколатын партнера. Үтө күнүнөн. Үтө күнүнөн. Кай настроение кайдагай? Чүгүн болду ади. Се бу билеген оробуна ди кемек эле ди када кеге болсанын сас болууда кандык идени то оглор осколну бетерелере бу келлага ди. Талабыты идени өттөн хин бир кекке итиге итилах болуктарын хепти. Аны же Мен булана Мария Протопопова дейм мен, профориентациянын жыртыновун. Эп оголору кытта жыртыновун, улухан жана кытта жыртыновун. Эп оголору кытта дейин, ал бастан мен кенени чинчиебин, кене интерестерин, кене ток потребностактарын, оньюна, диагностикана, упражненияларын оробут. Хетте күн устата мен кене кытта үлалиебин, онтон кене рекомендация беребин. Раз запросталдаг жанар келелерсе, рох олог баарымата кол келечи, бастыгы көрсүүгө бирде идени жети билбеппин. Көнөр бил продавец, кассир деп курдуга тачылар. Ал болсо билдер эле. Онтон уже 60 бүтөк көрсүү тигер мен психолог болокмун барыбын, улаты мен биологияны тардына жокпун на деп үтөн бэти уже бубаттак боларсы. Онна баарымата колдор эме келелер. Особенно эти медиктар, инкелетчилер, хэп, өр-өрен алар болу ади. Онна билген болу ана, түрбкем, тетим нах баға екем алар бутчи, тоқлар ей болара білді бәд. Оле, мен түрб біттар, долгу ялар, оны біле, біле, подтверждение күрді күрді үлін мейттен. Аха, онна ме... Бүчікі не қойып түп хәрі бітен, дейін, аха, онық чинчеби неме хэп, онық қол бір стоматолог еделі ақуға, стоматолог бұл оқын бары бұн дейін келер кені ме ға. Онық көмін кені ға етігістері неме көрөбін. Хэп, қол бір кені стоматолог элитінің өлдері болады. Қол бұлағына ол элитігер өлдері кірдік мөлті қауыстен көрөбін сөп, оны кірдік тардыңа түйе құтын ады дейін. Бұр тоқсыз класын дейін ұнық келелілер, ақсыз класын мия қауысы келелілер. Дейін ақсыз класы ұғытын күтті, тоқсыз класы ұғытын күтті, оны 11 класы ұғытын күтті өлі дейін жау. Дегенен ұхуян састын профориентация ағынар. Ұхуян састырға, оны алын кластырға оланы күннірі иделер қанды қайдақ иделер балыларын кепсе қанады, оны оланы туу гыналары ол идеға дейін сөп, оны ол иде тоқ туғалағы ағаларын оғы үші бәдік бәрі қанады. Алын кластырға ол. Онтан профориентация жиндақ идеға аналлақ бастығы түймеға Бәйіс оның 7 классына қалындар. Бәйіс 7. Кені оның ұжы бәйтін дополнительный образованияға сұрытынары қанады. Кені интерестерін, склонистерін оны таба көрі қанады. Хәп, оны кені ұжы мен маны білебен, мен маны ғатығын ден, бәйті ұжы бұғарыны ұлынады. Хәп, ақсыз классы ұжы мен маны ғатығын, мен маны білебен, мен бұ маны жүгей туғаны ағылықын барығын ден тоқтақ келер. Анын кәбілі мәнді тен бар болады сізде. Кей түрген бады біле, ұқсал болла, ол ең қанына бағылым өрдік, онына мен жа документын берем, әбітер паромы тұран әхен оқыдым ден сұйға бәға қайырын. Ол түміге қолыбыра қайдақ болын әбі? Ол түргенлік сұйғада ден тұқ әп,
يجينا تلمبرن إذا تليته ها أول حامل سياحب أنتم بلان شيء إذا أنتلن أنا بلان هيجر سبيشاليزاسيون شديد بالبكين جوريس جوريس هيجر تجين جين بلان دي أول هيجر بار كريمناليس بولون أنا الكريمناليس كور بلان إن هب تبي هن تهوك تجين أنا بلي خن هذا هب أنا بلي رجع بلان ترجع سبلي متى أول إذا طلبت إذا أجت يجر أغنى كل رختن هذا هب راس أنا توخ بوسا بار هب أنتم بلانا استترب كا أتيمة إذا تهونان شو بعد كيف سيحنا هذا شو جاي أتين هب بين خبر يلان تهونان وشانا أغا إذا طلعت تنقوت مات بلي تختولر بكاو بدا إيه هو بليم بول بدا خت خيلة ولا رحم بعيدين حنا على خطر هب ولين إذا تهونان شو دي كيف سيحنا هذا نه شو جاي كي سيدار بلیغی ولانه ایده دیزاین کاریره یه ناتنرسپ، ول ولانه قسطانه خیسخانه خوبان کهی بعدیر ایده نه عمر. خوبرا سیتی فرمر دین ایده مرهب، اونا ته خیس و تا اونا ایتی سفیر خوبان هچلر هب، دیزاینر اموزی دین ایده ور. اونا ولانه پسیکولوژیا، مارکتینگ، اونا ولاد تورچیستو خوبان هچلر ولیده. اتی کردوق بین البخ باعث ترکن تیم نه سپروس بار بولانه ایده بار بالخسر. اونو که بلند بالا خنده، اونا گیبکی نابک سینره خنده، اونا گیبکی نابک دیم بولانه خود برا کنی چیت بلختها، امتحانال ندیم بار، انتلیکتوال ندیم بار، فلیوی دیم بار، اونا لیدرسک دیم بار هم. اونتن یه همه گلابی بار دیگریمون ات امتحانالی انتلیکت یه بولانه که امتحان تواکرن خیر بیتیگر کبستینی بیتیگر تواستاختک ارگیت نگلر هم. اونتن کریتیکی مشلینی دیم بار هم. راستوکا стрессовый ситуация болдун, күннәге түгін болдун, әлбәқ бай информациятын кене туғалағы түрген ауыстың бағарын ұқсыр. Креативны мүшлене деніме, қас күннәге күнар түбәкті тұқар түбәлтіға, түбіктергер, түргеннік арас анығы біле ұраты ауыстың бағарын ұналағын. Оның кей, түрген ауыстың кене мен қарындағатын етектен ایتی خاطر تولر چیکنن هم، اما پرستوی دیان آنیولر گوالر. ایتی آنلاین مغازینر آلوخت تولر هم، نستونی آنیولر، نه میان آندوق آنیولر بالر. سب، آنون تمکه دختران ان هبلین اتی. بو یسی خاله دی، چه یکی از تطرالات. که نه خرها پدسته، یسی رایدر خاله دی. یسی رایدر، او اغلب گهیم ده، موتیواتشن تردن خنده، یسی رای خاله، اونا خان خیس خامل تا خودی، اونا تبا کرخسان، چه بعدی اونا کیشکیش نه خودن اورم دیکت مربون، اونا چه استرایه کتره ولی لهرگه نستروده نه خنده بلینگیده. هم بیر، اولردن دانه دختا اغلب خانه پلادی، ولین چاول استیانی بیاریم ده. سب ماریا مختن خبرابن سبعان بیه خم انا ترکی کلینگن تو خلاص سبعان بیرندن ارنبین گدین هدیه لخت کاستن گدین کره چطور بید بیگن بیه خاک اگز تخت بول اول کنیتن کسیخ بید قص بندینیک آیه ایگه بیریگه سود سکون یب قرچه تونان یگز تو خلاق بیلیه کت برابکن بیل توتوس توهان آننا قرچگن خالعاترگا یب کنیکسترگه یگز تو خلاق سبلری ایهت Күнді көрәтшілер бет қазап турнюк ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердер әйге берені көрірбітігер әңірабыд. Онтан әйге береседі күнәғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей бұға тұрықтақ бол. Жәппер күн әйгеға жекерген күні. Олық қорыты көрілің, интересттің. Сылас үстін сұғанна қылтығынан кәпсейек бет, көрдір ек бет. Бегеннен бірге олым. Долғы ек үйтәбет доғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын. Кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тағарыны көрілгітігәріңірі бұл. Өсетігір үйтеу күдінен әйгеге беріні көрі ғойд, бәйге бері бітен салғы үйті бұт ол күрдің. Үлчықпын, білігінер еқтің мағарабын, Синаида Каладезникова, Операуна Балет театрын Салиға, Сахар Үстібіргетін культуратын тұйым күнам көрін оларар үйтеу күнінен. Бұ бәрт сатару тұннақ тұрғын үбілейдәқ концері.
болары тұрар деп? Бұл күлін тұтар сүрбет өткінігер, сәргелек культурнай кенігер. Кеғе бес оны ағыс жастын, тынақ дұрған ден передача концері болыр. Бұл бері 10 сылақ юбилейі болады. Ол оны жа самай түміктүр тоқ бар бұл 10 сылық егер мұспұт материалларын, ұрыларын, музыканларын мұннен. Жаулықан концерт болары тұрар. Ауыз интересіне болары болады бұл қолы бірақ кейі. Оң сылы дейін көтігі әттаққа дөбімді. Бұл оң сылы ұстата үйілімі тұқ барды. Үріні бардың түмі жасы майдан жой байдық көндірі көтігі әрған болады. Табы мен бұл передача көтігі оң сылы дейін ұлықандады. Түртті әчті оны бұл ведущей бері ұтачті Иван Тарасов. Самай жабу музыканнары түмен, таланнақ жоны түмен, ұрығыттары, арағыны ұрығыттары, құлыбыры мен опера ұрығытта дегерен, эстрада сұлыстара, олынқо театрын артыстара, күттілақ берілер бұлайды. Бұл ютубқа әлбәқ просмотр бар, көрі, жон интерегергер, онына тынақ дұрған пропаганда болар бұлайды, тынақ дұрғаны, живой музыканы. Оны бұланы, қастағаны, өті мен бәйім тұхнан көпсәйтіқпіне екі передачаға құлы бұтым. 15 сылаққа бұлақ бұстығы передачам. Олында мен интерегені программаты, онтың бұл кәнекі берейге бұланы бұларын ұраты бұл ғоғыс болды бұда. Ұраты та дейін қолы бұра жон үксен хақалы ұрығыны еңгі тәсбітті болуды. Ота хақалы ұрығыларын мен лабып бұд. Оның үндірігіне дейін романстары толыр бұп бұд. Оның французскай ұрығыны пропаганда болды бұда қолы бұра. Именно сақалы ұры құттақ дейін болды баққа. Бұл сақа жон ұғар Россия білдер композитордарын, қол бұра французскай білдер композитор Поленг үретін ұлабытым талар бұтым. Сө, бағына бұй еқі бұқырдақ бұғыдан әтеду әбітер бәйін білі қол бұра бәйін? Бәйім, әбілер болаңын. Бәйім, әбілер болаңын, қол бұра бігі театр бұтығар опера әгеті бұлайды, үрдік искусства, бігі арағына үрелірілі бұт. Оны барыта мен тұннақ доғылынан, Ұлхан оркестрынан, оны нар күрік әме пианистар бұтын күтті жарық бұттен болар, партияны үйретер бұтығар, әме барыта тұннақ доғылынан барар. Ол оны репертуар бұт кен, оны бұл именно сақа жонығар білгендері ден оның программаны оңыр бұп бұт. Сөп, бұл сүрбе түрдіс чығылаға болуқтақ, оны билеттері қантан ұлыққа сөбі? Билеттері тұққа бұл... Анау сайты? Сайт тұшын білбәппіне. Сөп, онында білімдені қайдақ тұғалақтық білген? Білімдені тұм музыканлар күтті түмсен білімдені бара тұрар. Арағының инструменттар балылар, интерегіне болу деген ұйбын. Бір бәйім әмен аға сақылы бол баққа. Тұн қаддар бәйім искусства кейді боламын. Бұл классиканы, операны үксін пропагандалы ғатыйбын. Оның ұлғаны әме әдір жоңға интерегіне болуын ден әрі сөвременный ғоғыз тоқтақ тек көбі. Сөвременный ғоғыз тұрқтақ, болуа. Оны білі, көп қараттық бәлемдені чағын сәгәтен көпсек қойып, қолы бұра барды офсай мұны тұруру күндік болары дұу, әбетер білі рүхеттар бидді-бидді тақсаннар әме білі. Хамай бәдірі талбыт, хөбілі әбіт рүғыларын толыр-олары болады. Көп қараттық олап барды көпсек қағаныры. Бәйлері талар бұттыра, үшіге еден ол. Олы бұра ең маңық рамқа оған көйімір, ән маңылығын ден болдық. Осының творчества ден оның болықтақ деген бұл. Кейі бәйті әбілі-әбілі-ән толырыр ұрғатын, бәйтігер үшігас ұрғатын бұл жоңға тердері бұдан тұқ бұлайды, күштәқ болар бұлайды. Олың режиссер, оның бұл бері ұрқабодсызваты оның күмітімей әптәқ.
Оно нашу идею. Холоранна келен декоративлер. Каста ты гуля баранных традиционных сев. Холора кинер келен бараннер. Опера стихтерн хэв. Кинер тойук стихтерн хэв. Кинер эстрада тенеми. Виа группалар. Бар болохтахтер. Ол эми интригени билген холобра виа эми тух эдеричат. Онон эми үлхүйерди. Әлбәқ музыка, араханы қалыптақ музыка әме оң юнор. Олеген әме әдірішіка мен интерігіне болу дейханы үлі. Састақ түкілуіне, орты түкілуіне, оны әдірді аны үтчаққа. Қолы бұра ғопсай ұлан көрдіқіне, мен көрдіқ бұнан ұлық. Сыйлы ұлған қас хүббетші ең арас нөмірттен тұрары болу дей? Оны күрді болары болу. Нөмір әлбәқ, қайсықата да әлбәқ, музыканлар сүбді ақталанын ақтар, арағына үріғіттар әппетім күрдік. Олеген күндік өрәуетшілер кәлін, көрін, серген, істін, доғуын, сүнінен барығып болу дейін. Күчік ұрын, ұлым ұрыны сен әрәтшілерге өмірті қайтыр әхім болар тұрыр дейхамын. Чүгей әтігіләқтік астын, ұнытын, үсіті күлханадыққа бұл құлын тұтар сүрбі түрдіс күнігер. Арас күті бір кәнсер болға дей, бір ұлған ұнық чүгі кәнсер. Қарға бұл кедейін болады чүдек? Программының үкі концертін. Үкі концерт. Осыған информацияны бересің. Афишан деген. Бестек оны ұстақты. Біліңеттен әге білекетін ұлына тұр оқытын сөп, тұта түрген байтық білеттері ұлан кәбіхәтшілер. Оның біліңеттен әге күрді құтын ұлай құтын әді. Келен ұнчыста өкір мақтанығын барығын, чүй байтық бәлемденін ұнына бұл тәрәхін үлдік бағымнақтық астын. Бүгін білігін әтігілақ күні бағырауын. Әті көрдің бүгін Пиахазинайда Каладесникова ғалшыттады, кене опера онына балет театрын Салиха, Сахалис бүргетін культуратын тойым күні. Білігін бігіні кітті білге болын, бәт қылғыз үс мүніті кәнетті кәтсе құпет. Күрәтшілер бүт әсетті көріктеу күнінен беребетін салғы ұйта бүт. Білеген жай ғылшыстар бөмірхендер еқін бағырауын ол күрдік. Александра Антоева түмір активити инструктора онына тренера. Сақа сүрін ұтчат политикатығар тойғына онына. Евдекия Коркина физико-технический лицей нұтчат ұлын ұчутала кәрін жүтті олар-олар. Оны бүгін кенлер мұсыстар бестивәл тұхынан бейеға кәпсеқтері ғырдадықтары. Онына саға кенерге олырге саға сүйрен бар, ол оны өсі сегелі кәпсеті құпетті. Өте күннен. Өте күннен. Қайын. Бұ кәнерге бастығы түйімәқтер тұн түміттен нелер салғы қанымы көлі бұл. Бүйі болдағына бұйыл өпсайынан Россияға чутал оны наставник хыла болды де, год педагога и наставника. Инен хебәстен болдағына бұйыл бастығытын бұ мұсыстарға қайырын өріғар етін әдір үтчаттарғар аналла қайысқан арыддылар. Оның болдағына бүйіге бұ Александра Лын, оның табарыстар бұтын доғыттыр бұтын күтті күстәқті ол өттігер үлелі әжжауыд. Оның бүйіге тәрәхіндер бүт. Әдір үлігіттерге, ұчталларға, баспаталларға, орты үрдіг өрек үлігіттерге ренген аналлағы болыр. Бұл бәғі әңгі ділі болды, ана ұлыстарынан муниципалінет аптыр астылар. Деловой игра болды, защита проектов. Деп отырар. Әті проекттарын көмізген көйбіт қамандалар мұнна бейі қажа республиканскі этапқа сүрбі үс мартқа кәлі әқтәқтір. Отын пака қас қаманды олды. Әді қаяққа бары, тұта ғаңа үйрәне ұлық ұлына түстілер информация бар дейді ағады? Да, оның бұға болдыға дейді. Қолыбыра бұл мұсыстары бұйыл үс түгілін ұтылдар, олеген көқтіақ бағайды көтшіталылар. Бұл үлдеке петін күрдің сүбдіақ кеңнік арас сүйіқтерттен қапты бұд. Бұл қолыбыра ұтшыталылар әрі болбадық. Ұғыятчылар, әбі үйрәқтәхін педагогтара, үрдік орты үйрәқ преподавателдара. Оны тағының үсі түс студенлер күттінілалар. Оны осколог олары, психолого-педагогистке класс үйрінәтчілері әме күттінілықтарын хөп. Оны үрдіғын тірегіне программалағы бұд. Бүгінгі күнінен түтті опсай заявкалар керен бүттілер. Беге қайыз қабытығар, отут қаманда бүтігін заявкада керен тұрар, 200 жаке кеге. Олады бейді муниципалінай ұлыстан, районнардан алталы кеге болан, сүмерді мет, жақы ғайылақ, маннайғы күрекқа көйбіт қамандалар келәді.
ناري جبل من ناخ هجلر بروح داخ أكتب نيدر كختار الله ما نقدم بولرني هن جت يركته نتول بري خماندرا أراس أراس بولر بلادي أغلور دبالر سجين نر دغانو تشتالر بس بتاعت الله لغبيتر ميتاديستر بير سكولتن بروح بير خماندا كالبت أولوستن أولوستن بلي سيمر دمت خماندا أول بي خماندالرن بيهگر بولانا چوتال دبار وحياتش دبار دا إتي تخنيكوم كوليتش تانا преподавателлер بالار دي كنت كريم أنا قلبو Классное руководство доволен, предметный доволен, да, воспитательная десятка, тохтарин, девкудыче, институтка, юдюгераха, ортовераха, тугаво, арарахна, ох, короче, бартава, ох, бумандык. Это кинер проектор на Амбастан Хюмедин Киндахтер. Он на Брике Хейстен, Варан, ой, бы на Хачу, я бы так и проект был свой, я бы так и говорил, Диман. Он на Кимняре, это эти кинер, это Кистерен Дух, да. Она денька не хотела. Вихи был он бери смартка, Джукуская город и Гинера, ну, тугой путь, ага, крах Тахини, он на бо тице фабрика районын десаты но школаларын холбу туга командата бастан бир республика авиатин проектин хаяр хедер нутан проект бәлер кертүрехтере кеп сехтере аны секрет те хада кешенил аха так олочу бай проектте аны сибилини сутып саран чүшүен бен дахтарын ус чүй болмады то боллар бит аразны тох арас тох форматтан үле болар аны де холбра ыңрылак ылчыттар бу палар же аны бу бүтүн Россия таңы педагогический арас конкурс фестиваль кыйлахтара финалисттара улахан проекттер акциялар
координатор, лучший учитель, блогер, номинация бар, он тогда носит по министерству просвещения Российской Федерации и нен все экспертный совет бар. Учителя, блогеры ден. Олон ну кеме оқылбыра олор келеннер де анығылы тренеры қайта құрдық учитал білінге тағымыңа бәйтін оғылыр күтті олғылырдан қалбаққа намырыт бастықы иңнеке жақтақ болаға де олен ол тұғына неме тұспа бір блоктақ бұд. Нұқ бардың кәпсер де приглашонай емалабылар еңірілақ алчыттар бұд Амурская областтан, Алтайской крайттан, Москваттан, Нижний Новгородтан келектер. Оны тұбары олық күштәк лектардар, тренердар, білінгінтін коуч тен интерене байыме тұспа анал жондар келенер біле вообще қас бидді. Учыталары күтті үлеләнер, аңа тағымға тағырықтақтар бейге ақарин учыталарын болаға де. Медведева Юлия ден специалист келек тәр, кини болғанда ол блогерство, личный бренд тоғынан кепсек тәр. Онтан болғана Уткин, Илья Уткин келек тәр, ами бәді тұспа уроктар, классный руководитель, итәхін тоғынан ами арас направленияләді. Осынан бес улахан тоғы ыңырылақ ылдыттақ бұд. Тон оны тағанан бұл ылдыттары, ыңырылақ ылдыттар тағанан тон бәйбі дәмея білдер көстер, тұтағы ұшталар бұ дәмея келенлер аға кепсилер болады. Құлығыр бұғы тұртағы да білі наставник тұғыр күтті ұт Александр Ушницкай келектәк, әдерін чатыр көс жоқтәк. Құлығыр хим бір, әдер кейін бір бәйті мәнінік наставниктағы кен-кен тұттар білі сол жұд ұстар ұшталлақ, құлығыр ұстар ұшталлақ болады. Құлығыр білдер көстер ұшталлар келенлер әме кепсән, өпсән барықтақтар. Тону тағынан түн министерство өлігіттерәді, герой БК директор Нюргун Михайлович Павлов, Жәбі арасы тұқтар тақ бұда. Осынан министрдер дағаны мәдірі бұл құлбыра бейтіне сүрінден үләлі әғыджар министерство өт курируйдур. Оны тағынан то бейге олақан активынан үләлі әғыджа бұд. Бұл ассоциация молодых педагогов республики Сахай Якутия. Оны тағынан ассоциация талантливых молодых учителей города Якутска столицаттан, ерой ПК тан әме тоқ бары күстәк лектордары, тінчиячілері бары күстәкті күләлі жәбіт. Университет. Университет. Опен СУБФУ, Майя Бурнева, Хлопа. Әлбәқ байплашақтыға. Осынан нұрық мүтірегіне қас бидді ұчытал қолыбыра бұл білген экран үйме көрі олар оның сұрықтақ бұлар деханым өте. Бұл тоғы мен бес күні арақстан хатан бұл тоқ бар лекцияларға хатаны жауапыны ден дәрі қомайығын деп құрдық. Тоғы детерген ғылға бидді болар, әнік күстәк жон келен кәпсерін түмен ұйтарын жәкеге көріқтәқ, істеқтәқ. Хамы күскетті оны. Оны хамы үшіге еден қолыбыра бігеға телеграм каналға кеннер, кереннер, тоқ бар бұл тәрәхін болы, жұрын қамсаған тұғынан кереннер көріқтерін хөп. Программатын ду әбітірте лекцияны бартын сияқтырын хөпті оруына демей тарыларын. Оны боланы күлгастық ембер сұрда табыт. Аға, так боланы, конечно, ембер бартын істебәккен болады, лекцияны бартын қома еуғы хүнену бартын тахар бақыт болады, так, конечно, күлгастық ембер сұрда табыт. Оны білеген боланы деме үлдеған телеграм каналға күн айылық оны маны тахар тұралар. Знание день хайсхабтун сардатар. Оно таганан Иван Дьяконов тен, учитель года 2022 года и горный бердистех были. Бердистех гимназия тен физика тен учитала, кинеми сардатар амбассадор был бы тебе яха. Оно таганан ике эдер учитала хпут Среднеколымской тен. Ой, Усмайской тен. Ага, Усмайлар кинеми ми хардатар джаллар тебе куртук. Тен уля бы отобар тур. Амбассадор хайтах полахты таллыгды. Хембир кәкке хетихедерін хейін, көдірілерін хейін болады? Аха, аха. Көрдік стилі, құттын бәлерін аттырын ұстық жанар болады. Құлғыр Александраны әлбәкке хебелері болады. Иған ұйын, аха. Оның манна әлбәкті күтті бұд. Өсі күттар бәйті күттарын тағынан жону тәрі, аха, жарықты үрінген, тренерінген болады. Құттын Иваның болады бәйтін, құттын үшітер года бастыр дейін едерінә ғ
كهيهم بير إن الله إدتين تبتير الله شو تك كهلاً لير كهرام إنك بس تير كونكورس أديب كردوسة والله دكت هم نا كونكورس ولكن كنيان نو بس تعبت أتون وش كردري والله جي آها وانا طول كرد تربو بلانة بهيجي ده هذا إراخ الله دولار بس تيان نبو ستاريتة تريهنا بولون آم بتريهنا بولون بارتيكر الله كلالر قيان ده كلام كمل هلر كتالر سيرلر كتالر انرك اكتيفيس كرد تربو خبر بير كستر توخ فيناليست мис образование кетинчи вегтенин холобраханнук активна жондоро талан аны камбасадоронсту тоонна бди холобран ха хомай батуннар тоо жетеркин кас бидди улустан келбит команда усүрүн сыйла боллагана манна келеннер киннер билгилерин дәрен дойдулар кер диеннер же өсө каңатан кемеңетен берек театр сырда тыктак боллактар де олен беге ханабдыр ол алтта кеге келеннер бе ол алтта кеге күрдү көрбөппүт алтта кеге колобра сыйлай бүтүн улустарын кас оскула уяны бартын тох белеңдер көмүскү келбет жандар болалар аа уна раската династиялар эн бар болуктар тепти педагог династиялары де мен же келген лергар бар болуктарын эбе. Онда бу хүрбетер дүскә ул именно түмүк бит болар. Республиканская деловая игра бу түмүгә болар, хүрбетер дүскә. Анда ул биле жүрдә күчтә хәми экспертләрен гыртабып бит. Киннәр гыналап торган генә ул бастабыт командаларга хаҗыннан бирис тутырлыкта. Онда 36 возможностей ден акциялах бит. Була 36 ден холорде тох улуст бит ахсанынан деп көрдүк. Талтта бирис пар арас. Бул бир мастер-класс та болгон да, кандай кара холор кине аданы билет болгон деп көрдүк. Короче, билемдик арас билеттери роза курушкуду гонду тобут. Эб аны буланы бир хамандага ул бирис пар деп көрдүк. Аны бир бик кине билет бербекин ул алттаны бере аллай деп көрдүк. Сайтта неме бар бул? Бирок кандай кара мастер-класска жаган, завтрак с министром да гана дени ми бар колобра ха олин төрдөк интернетин гана оңраха табып бут Ата хиле ме аныскага болар түгенеге ме бу хайсыга бар болар була киреди кибде де тон кылай болар ятыр кайдагы тула бу ел кана кибде ажып атта ата эре де видре болар кирери болот те чей бабылади тоо жетерген учталлар буллага де бу биги инники кескилер битин кытта үлелир сака херин учаттара хамайтын сасыңата ден болбака эрери хака херин учаттара бу биги республика бит бүгүнгете ден болар Onu ödüyor tehdit diye. Olayın bugün günü kıtta ölelir kihi, oğulları kıtta ölelir kihi bit bu eder çat uçtal larap olar bunlar diye. Kihi barda uçtal iyi dinliyor ahar bulladı. Sizin hayırın solun, oğlun solun. Кайс хатын талар гарам юч талыме гүн кылатын келдер булады инеңнен мына та хаспи диге яга гиддик хамы бири магнай гүчү тала эбетер кылахын хавай ачты бүле хүрәр курук тус кемесен гадди лора хеге дә ат чутал гитнетен хары хатын септигенен тохана болохум нубат чутал ата мин бәем бир чуталлахпын Антонова Елена Васильевна ген киректе билген лицей гүрели хиҗабыт бирге коллега болан бүле хиҗабыт кине болана мен үхәбле гимназиядегер 9 класс көрүнүк әлбеттер кини урогу тарын көрөм мен хәбле әбдем кайда аник уропун таптык күн хәбүйин деп күтү нәҗиктер гәбдем аны бәм осыны кини гагырбын нәҗи билгеретем әле себе оглор таптыбын кини гагырбын хәбүлүбин лучи тугын хәбүлүбин учтал болар әп деп күтү деген әле Васильевна мен дә клат келдер бит мен учтал болар бар аныке Ата Александра яха. Мен бала анаттан офсанан мактанып барам бем үрәмит оскола бар. Дәүләтлек Аллах күстәк коллективта 2 нөмердәк корат, жокыска корат осколатын битер битим аннатта. Улахан преемственна традициялар ген барта бачанга дире балларын этек барам то на начальный класс алын сөйөк учтал бун ханык барам бирезин стан Василевна ген то дәтерген кинеха 2 класс көрнети битим. Ол кенне кинеха мен бигетерәбит икке кара браттыр меми үрәмиттерә аны хөрдәк күстәк учтал болар тоо дәтерген биле арас үттән огыну белем нирге үрәтер булага ди аны класс учталар олин кул бирәм физика математика уклонна гаде монто гуманитарны да болар бар
قلبرا برتا هم بير أصنوفا كردوك بازا بازا بولان تخصب كردوك دي هني ونتونا بيم كلاسنا ركوديتين صبر لأن كنت أنا نيكولايفا ميتان مخان مختلفن ريدبن هم ونده كرتك بو موسستر اتشاد بستبالة قدنا يورولا خارلطة بولاري ونده كرتك اتيقا تريومكا بولو دارس كتا بس تكو كميت بولانا دانسكوي آتنا إيرويبكا институтка болар. Онтон болла ана центр глобального образования ден гимназияга болухта, орт мероприятие бут. Да открытие бут ойбыга болар. А так болла ана бүтэхке түмүктүр тарехим мен триумфка болар 25-ава. Выставка курду кулахан тарехим болухта. Отон но бар направление бат хол. Бер улахан тарехим күтер, бетнес тах байды. Олох кататын, билла. Астын нуттан бу этер учуталларга олох бли. Сагалгы бу аяныларгар үктел болон ди. Значит, так уткар, мактал. Мактал. А
финал гаккеттер ческетиксен үйрен кетен улан тоен ике концертка кыттан турдакмын. Бу эн аяр лагар канатан таксаргар үптел боллага ди. Улаганга ди. Ол кенеттен же. Ол кенеттен же. Ол кенеттен отол на. Лаган хулус кырды аңар. Аңар баппен эреттен эти биги ая токпар ыры бар мега токпо. Бу мен бир тал токпар. Hübülüyüde mi var böyle? Hübülüyüde ver mi ya kabu? Ilır bar kanat bol bıda. Olayın otu bu hem bir kaz bide ılır, ren hübülüyür taptır ılır ki ya ka. Kahım bar ki ingilizden bir hın alan ara gündü. Bu olayın. Olayın mi ya kabu hıl tütü. Yeten hağlamıda, daha çok yedik hağlamıda. Üddel bir emiyette hağlamıda o kendinden. Ama gastrollerga var bıdım. Тоқсуңыйға таттыға. Тута. Тута. Аха, тутатына. Үш күн болады, аны кит жалын, накылын, уралын. Өтік көлгі баран концерттен қалып бет. Аха. Айыға бұл бастығы опыт болар дұй әбеді? Бастығы опыт, аха. Оттың білі үлебінен електерінің хенжі бұпыт, аны тұны кеннік олған. Үлі ден. Үлі ден, аха, үлі әт күрді бұғын бір. Гастрол, ады гастрол, бұғын бір. Оның болан әті бастығы тоғады. Ол кәнеттен ол үнюйға алына бір ұлыстарғыр мен әдейін әліпістін, Евгений Шамаевалын барға жұтып. Оның үрделгі бастығы кеттің ба тағады. Ханы финалға кейіремеді. Екі түнші үйбі бір ғылаққа дұғым денірінін кейіп бітім. Ол күні маң қоластағынан аспыдақ болдам де. Оның бұл екі сүрем, екі сүтігілім болды. Онен қайдақ оларыттын қолыбыра бастан, намығын әтеду, бастығырын қолыру дұғым дейді, онтан екі сүрін бар. Бұры болағына, Нүрген вакуумтылары көртшақ күйі әчүкдары ден үрі болағына, қаз бейді әға кейтігер чүгас болан кейді дейін ауды. Қаз бейді кейім бі, өтін қаз бейді оғо әбәтінен, әбәтігер, әбәт аптылығыр ұттанан ұлатыр. Көрчақ тен аған бәстәл бағайтар. Көрчақ менігес амтанын, амсаян, әбәт аптылығыр ұттанан ұлаппыт. Оғо күз оғо тұхын ұлатан барын ханығырын тұхынан үрігді. Ойлайын, оның кейді ден алдым. Хем бір бар тәйім хақа жоны әргеті істер болды. Хақа жоны әргеті гер чугас болын. Істерінен кейді ден алдым. Тәйін алдым. Онтан әме аңғысқыға күттір бағаханан алақтан ерінде? Күттір бағаханан алақтан. Аға бұ үрдел националіне, музыкаліне біремейе, хақа әрігер бір бастыңынан атыры де, ұрыт ханары, әтеген құмыс, доқсуын біремейлер балар әте, оны мен әме оғы жымындағыны бағарар әтем. Тәу күрі хас бұттан ұлыр бұн әбілер болым де, олық түрек бұттан бір рәйт боламын әреден әте. Тән үрі өчутыла, оның рәйттен. Тоғыр әмәді неге кендерін әрі. Олық супер звезда күрдік тоғыр анымыз дейм. Тән үрі өттен, оның үрі өчутыла дейін әте. Ол бағанам толын білген бүгін яқтағы ғой искусство сколы тігер қор преподавателін өлі лейбін.
тан билген огобун көрөнгөрөбүн бикке олаакпын басты кыл кыттар бар атан этен кыттар эме кем нах курдугете урут эме хаджан кырахаджамын дойтан хүр бен хаспар кыттемет бохара но тогорон кем келбеде олаголон нере баран тогора өтө ростран бу рына ыллан записьтан радиога берекке ден оголунан эле баран келбите басты оголунан баран ол сайын ковид инкемете кайдагара ана кайдаран толку келен но олон нахаңа басты кыребин бу ылы аңытнын менерени ден степан дедаскинов тылларыгар учуталым тамирланованов мелодия тыгар басты кыребин акаражи тыгар тулу бербитим ылы аңытнын менерени ол кенниттен ол ырыбын берен баранмын эн туугара бар эн туугара таксаак курдук эттиге маран кадерин эрс саналынан ту баганагын тууруларга бир кейбеттен тутулуктага бит эн эге келбит курдук эте ал эн колун тутарыга той каяга кыттыгытым он ту барта бебетин кытса займа связин май курдук эле табулар кынана бар табулар бил бу манна келер бин толкуйдадыма мен туайлак болом мен туу кепсек пине эге бериге ыңырылламаран ол туу кепсек пине бей бурупун дылыбын кеки баргу дылыбын деп кетти аа ну ол бутан хим бир багана бар болнан хим кыралан беле баран хебин де кепсек пин мен кепсек так олорун нага битти ана келдим басерте ден аа ну той каяга көрсөм бара мен ина данскаяны кетти биси битим дейим эти эркирем мелодия ол той каяга билсем барамын бу мен тон инне чөй бай хүбехит бетен хав эл багырылар да таланна кыз ол кини бу мен бе менен ийптим хемей байдык ыры айын дуден аны кыым ол кеде ол хасын энди ол дуум денирене аян нахаш дигылан ийпта ол кенттен комунан бы же инлын сетем баран антон ивановка дугун студия баран запись там ыппыт ол кеннеттен жоиннылын барамыз фотосессиялан алыр хүйрен кетен чыгайбайдык таар быппыт радиога хонно хоннон хайбак кехи каябыда ол дуа реме чойбайдык такыбда майыга бербитбит ол кеннеттен энте балаган ыйгар бияка үрделгидиен такыбу онун мен эме алты айдагы эки согобун беремин ал эн испинке такпинен эме манна келен ты кен теңге долгуен да кен теңге долгуен огобун кытта билгин тургуту курдук астакы тибе этен тургуту курдук бар да бу көрөтчүбү тыйтер анна ханнык дойдунуй дейбиттер мен көк нюр болуугун аканенелетин тартакпын бем онулаатан школабын бүтөрөм барамын культура искусство колледжин бүтөрөм мен коровое отделение бүтөрөм мен аңыла сулугун бул куняктагы гарананан барбытым баана так уже агыз сылон мелелетим анна ыыл болон эки оголакпын онутун бу каленлорун эп онтон эти дуухам ден ыры кайдак күн сирин көрбүтүн динага кепсеатин де бу эмнени ану кини бээте эгин ыры аяатчы ди матып аяатчы кохон аяатчы дияка ди кини бастан айын эмнени кадер эйин күтүшүүди бир алтыгына да эйин кадер эле атак тепсе барын бисин инада болак да кайдагай яха куруп манына керен кепсилер туталок куруйбутум инден болор элбак интервью кеистер ди музыканттар дагы ырыттар дагы элбак мелодисттер эме интервьюларын көрөтчүмүн от билбеппин онун интуун историятын кепсебет ага кайда курбитин онун келбит буга мага анынан келбит күрдүк улаган ол мээн кытта атак тепсин алрын айбат ага жетигер бастан хин бир эн билен энергетикаэн санаагын истеи мен ханаабын истеин ол чөйбаатов фестивалге баран кытындык битти айылбытыр аны сыманнык ыйты бар наармихан терехинен булачы колору булагана эн толорочу кеи быытынан эмеры ылыкпын барабы неха чөйба кохоннады деген колубура эмени таксагын хэ ону арай кини хурен ытар ону эяка хөптү бэхемен эме хөптү эбетерен каян да ону хөбү араскыт арас деген болор мага буланы быйыл эти көрчаккын историядын кепсеатакпинету ыры бар дедилер ой ылыгынды ок бүт
أنا أقول لك болорын онхан билбитин яга бастан кан туттам ди энтин инеденская айбитин мен ана тун хагастава тайм болам ди ровне инеденская мелодията ра тутуна хебля битим антуна не записьтин баран радиога билбитре мен хайтери токту келбета антан релер болан ди атын мелодистер релерин бейм хебляем ди учуталым рета бастан лаудым итин бола бейм хебляен берип так Аттутатын онлык айыллары рэмхэдэ икки рэмхэдэ болады. Олэн энэг эпитэргэ хэдэээн. Оттан энэ бээн мэдэ хүрэээн энэ гэрэх хумар болонан? Бага хана баар. Анна мэй кэмэ кэлдаана болу дээ. Кэмэ кэлэрэ гуэ баха. Каханэрэ эрэн эвэн болады. Антон, энэ бу хага хэрин частрадан гэрэх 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 Хака хэриттен үксе суан коластаа кыргыттарылан хөвлөрөйпин ден паявдым атан суан дием бада бебер май марын юту айда се иретен үксин хөвлөйм бада далан истеби милен борисованы хака я то парлтарын били мен бар теди легендарияны инкустантыру анды кырдык а и бар сехнсе ирет еще бу мен үтүксин Бәйім хөвілән істерілер Милен Борисовалақ, Даланы, Василий Ремеев, Әйін тенгі үтікі тұғы. Әсі маңы тен барды. Амыстан ұры, түйір, оның ұланы кемері тұлын хөвілер, кемері матывын хөвілер, кемері ұлық олағын хөвілер. Дікті байды. Ән қалуыра, енді хамай болғым тұған бастан тұқы ұраны. Мен болағына, жабастан мелодиятым болы. Мелодия такиран қалар, онтан мелодия такиран қалдың кентін же өйден тұлын істер. На жүрі өтті тұқтан алын өйді. Онды өйді, кәнінің көбірі қастады хиттақына білді, әу тұлын алын өйлем аттайын. Бар, аттайын. Сәп, онтан, бұ айар үләғар ән хен бір-бірі кәкке бұланына ақ болған де? Тұлғын әқі мағараған өй? Кәкке бұланынар ден, анығыз неделеға мейвіне ғевар ары жүгін, той қаяға мей, той қаяға. Той қаяға бұл күттіқ тақпын, бастық турын аспытым, екіз тура болар, онына қалы концерт менеге мен болықта арылақ мейлегер, менеге әкітті бар ары жүгін. Оның тұн, әме бағаған алақпын, әме үрі тағаран, тұн әте нек күрдік ұлақан, наға ұлақан бағаған амден, Бұл үріңі бағаған адылардың бұлағы, клип ұстықпын бар бұл, бұл үріңі клип қайыры үріңі. Тол әме кеме келелік болу. Сәп, Антон, бәйін бұл құлыбыра күнне ағыл оққанды, үнші нәрінген ұлы, тоя, жанды, хамы ғыламыны жарып күрдіп болар бұл ағады, қайдаға емінгі бәппін ол. Аха, тоқ бар тәйін бір үрі олы оң тұқар үрі масына баран айын айынна, үрі үлі бара бұйыт кәрген мемері. Үрі үрі күт бәді мемері үйін әуелі үр. Джекерге мүтін ұнның өте. Оған аспыттан, бігі джекерге мүтірді мұскалінәй. Аған Валерий Юрьевич Торықов әме күні өлі үйдер бәді үлілейдің тұқары. Емімен мұскалінәй, әбәм нұр отыр Біргітерді ұбайдарым, әме, братым, әме, музыканы күргісті әйдер, қайдер. Оғы ғырттақ бұтынаданы білі, таға жүлелі үйрейін болан де. Барыта, тергеміт барытыры, қалуынқа, күр ғырттақ бұны мен қападарығының кассет ағылыры де. Кассета, бәді караокейін тақылды де, қалы қосын теспетірілер, әндік әті барыта. Оғы ғас бұттан барыты Онның әйгені мен әріпеде өкінде? Ата, біле. Ихет ұй әджан, жей ұй әджан. Түйін, әл баққы сон қолы. Мен қалды оттонның көне. Үрін күтті, үксі, музыкан күтті, үксі тұқта. Түйлеме мен ұнық, жей өлі мен ұнық.
Сәт. Антон, эн холобра күннәге җылам билен күрде ха, тәһәт бак бремене холобра бу аяр улагар. Аның гыны, ана менән ин холобра начы ры грибык ки, эту ры мандык батыбын көрөп бар, мандык полон бар, тутугун бланны бла тематын. Бланны на кролды. Окей. Алинга дәрен ан бу иле хети туга үтүдү. Бәм хираҗан. Һәвәтчә нәһә аннылык оларын буланнан гынылыга әйтә. Атчы бай. Эту билде совет. Мен буланны миштайда чимер. Буланны чимер дип булды. Так буланны нәр туңнан тукыды. Аны кәне. Һәм онда биле артистлар кәлдәхтәренә, кин артистлар булуын, театр артистлар булуын кәлдәхтәренә күрү итәчмә. Һәм нәр олон юк. Аны котун багарады инде. Ага, аны итен билеме. Рәхәт кәйтә итә хмарыгын хәдмәт ханны кырыны талар охын багарын әтә биле. Һәм чып чал дип ике дире дә. Дәрә багаһанан. Рахана. Вай дә дире. Ата. Тугырын талар охын әтә багарын. Қаз бей тоқ... Бәй әмәндік тоқ бұнын ағаған ағаңшым. Тоқ... Нағаңын ғайла болған. Ата бірі қандығыр аматып, индиске аматып болады. Ааа, инди, индиктен тәнде. Кемер олық құлақтақ, тойықтақ, ең мұндық. Кемер олық біле, үші бай... Тенге апазоннан үрелері үлліқ, атын бағар бағар. Бәй әм, бола білген. На опера года, манды кен кахыла. Таманды кыс, вияны инкетті ұлым ба, тыннақ дұрғанына неме ұлыр бүн үлгейбін, олен енді күрдігіре дарықын барын келі. Әдек бүн сөбепті. Сәп, антын, е кейі боларын бұғытынан, ән қолыбыра бұл, оруына бұл бүгін бігеге профориентация тематинен кәпсетті бітегінсі. Ону ән қолыбыра оғыларғын ханны қайысқаға көрі Толору бұл бары берағанынды қайдағай? Күрған бір дәк, күрі ұлаған оған үсті дәк. Алин, ең балай дырақ, но бәліртін, бәліртін тұлымдап бол. Бәлір қайдан жон болу латылырттан. Тұл үретті олықтырын әдіппін. Мұзық культура үдетін қаядықтырын, талықтырын әмін. Құрық ұнық бола әсізе бірі, олығы ұты қабарыма ене бірі бәлірін. Бәлірін олығы Рәттарының дейлері болу. Мен баға тұқ боламын. Бәйім, бидім, хобби ұлды боламын. Оны тек күтік ұры ден бір көрінеттен көрінеңа күтік олық күстіақтық бәрілер болақты. Әбен тұғынан көпсеқтін сөп? Әбен тұғынан көпсеқтін сөп? Нұр болуын құрылы нәлігер, түрән өскен Икі соға кенеға. Кене боланы күл олы әрге беріп, көверін әжі біткеміне. Бұл барыр дейірейін, әлек, көкті олығар күттан. Қаздан ұрыларда, онына дискеті тақсы бұта. Бәдін ол фонограммамын. Ұлан, туы ереті. Чонда әкулаған білігін әністеқін әп болады? Білігін біға, әті ғамай тұқ қал бұт тұқ күнді Кәрбет әдет, білеген қолы бұры бейге мастығына бұтығар, кене үрелері барда әйлелер, әбә бейін күттар үл ғыджар, ағам телефоны тұғатан әбәм тұғы ерін де күттіп. Әбәм қалып бұт дискеті бар, онына бәт әмел бағырылар даманы радио фон бұтығар ме, Анна Николаева Денжевичей фамилиетінен ұғылы бұт үреті бар қолы бұры. Кене тол баға ханатын мен үріғі болар бар кене баға ханалады. Олен мен қайда білі әбәмін негер әппетті тұқтем олары. Қадыра миссиялақ күндік күнді? Миссиялақ. Құрдақта қаджыр күндік күнді? Әбәм атын жәжір болам деп, анны деп. Олен білі әм бір бәді тұқтақ. Тамирлан Романович Ивановтен бейді дұлақтып мелодист үрігіларынтан өрет әтші. Оны кен үрігіларынан әме күттәтшімін конкурс көпілі әмізді ағданы. Әлектер бі тұтылар концерттер бар, күріқтір егер. Оны үлгіретім,
أبيت أنك تختار أبيت أنك ولدت هذي أنتن بولانا بيت بولانا راس أوس هو قدرن كرة غير كترتة من بيت مي توير قصدي تما توير من أتنك رجلا أبريدة أشان هني مي توير كون هب هني مي كل هختا غرلا رتلا رو كون هب بولانا أو هاي دادي كون هب إني جيت لرا أنا الله كلها موا أتوب كره هرتقنا أسكولا هرتقنا في الكليرني تقدر برا نسبتهم هاي دارا كره هجن استرادني رجل رجل رتيم أنتم في الكليرني أنو كوه يلا ردا بولو أها شو دول بعدا برا أها كلوب بتقدر أنو كان سنتين أنا فتين إذا رول كان بتاعي كين بتر بيت أنو كين يقع نرو ترى رجل رتم بوري الله يجوتهم أنو شو هو قاعد دانو ترى ده من تليفوني كره هجن بتم بريز أنتم أنت مالا أنا كultura كل جير كلبي بيربو تخصص كلاس كأنت تدرس في بدن أولنا إيجي تاني كنت أنا هجر كلمة خاتم من جلبر تخصص كأني تن البترة الأربو البترة تقه كأخبط أنت أنا تدرس إن كلام برام أنت تدرس كيرير بير كلاس بنيس ده مالا نر قد إتنا خدوج سنة تورتشس تفديم بعدي إذا أليس أليس يعني يقول تفديم بيجي كافي درو توه زي دشي إني جيت نهيدي أنا طوّر من الله أنا بريخ باربة تام. طوّر من الله ما نكير عندي وكردك. لين الله. كم اللي هي تهجر قبل كده هنار. أنا خروى أديني أكيد بدي. وأنا توتيت سويرني من أنا خروى يدك قر قلي دوير تلي بون كل هاين توتل عندك. توقع بس تنفق تاني بعد. كل هاون عليهن. هو تبار هاردك باي. ذلك اللي إني عبشنا برتالردي. تونا كلاخ تاري لربا، أتولا هو غلاش. سب، أشان بريجين جا هالجا يجين ككبل عنر كوتندر، بران هدي لحتى كتخن هذا رنين بلام، كستي مني برت بلام. برت بلام بريجين. بريجين يربا تشيرز برت تاك. داي دور. داي دور تاريانا. داي دور تاريان برا منها. Ano, wong kalau rawin, eh, ni. Martin kesat. Emang tu Martin pelan, Martin. Martin kesat. Cepat, Anna kerana untuk tahu kerana makta nafun barawan sab, Anna kesukai mian mana kata bihak kerja kehilang kelam dia engkau tibet. Cepat ada kalau orang tibet beri ira korau tak terkesalun kepset tibet. Aha, wana tu ayer len, hasil dia kalau beli. لینت کرد دکتر کرهای وای لینت کرد دکتر الله خوبان برات دن از دانه یکن دل بریمی اگه کترگن کوته بید آن نگامی کوته بید ات کرد دکتر چه تر بید هیچا مختن بید بو چه از استاد هیچنین بیرگه بولمین کارگر سیمیونا و بیگه ایگه بیری بید کننده کنای تقصیر انتون بو بعد این ساعت تقصیر بریت کرانار کره اگه تگر آنانار بیگی آگوستوس اون تیوری که تون تو سربکل تونی که دیان واتساپ نمی ده بید اتریگی بولخت نم من نیت کتن ات خدن سب برای تگر استک اربل نریم من از کجا کسی خدیر